Illoqarfinnguarput allingaarmat ilisarnarunnaalerpoq kisianni. Imaat ingerlalaassaagut illoqarfitoqqamut. Illorput siulleq takulaarniassavarput. Tassa ukiut marluk siulliit uanga nukarlersaagama niviarsissat arfiniliugaluarpugut, angajullersarput meeraalluni toqunikuugama. Kisianni tassa suli tallimaavugut uanga nukarlersaallunga. Taava Inga illu tungujortoq. Tassa aamma ataatama illuliaa siulleq. Qatanngutima illoqaqqaagaat. Aataakkukka pikannajuaqaramik, kajortoq illumi. Taava aataaga iffiorfeqarluni samani takutissavara. Tassa taamani inuuneq uanga meeraallunga. Kisianni angajakka soorunami angajulliunerusut maani najugaqarpugut ilaa Nuutoqqami. Taava aataga iffiortuara Vittus Berthelsen, Kupilinngini nivinngavoq rådhusimi imaattoq. Iffiorfiuteqarnikuuvoq, iffiorfiutaa siulleq samaniippoq. Kisianni toqujaarnikuuvoq, 53-iinnarnik ukioqarluni toqugama, ja, nappaateqarluni. Uanga takunikuunngisaannarpara. Eqqaamatakka malillugit una aappaluttoq siulleq. Aappaa, naa siulleq. Tassa iffiorfia tassani aallartippoq. Kingusinnerusukkut allamut anginerulaartumik nuuppoq. Kisianni toqujaarami sivisunngilaq. Meeraagallaratta tassa amutiviugami. Taava ataatama qatanngutaa Hans Berthelsen taqqamani amutivimmi sulisarami tassa alakkartarpoq. Mikisukasiulluta isumaqartarpugut illorujorujorujo. Isigisarparput, qilaava pavanerujussuaq ittoq kisianni aamma taamaammat isikkoqarsimassaaq mikilluni. Kisianni takusinnaavarsi ukiorpaaluit restaurantiunikuuvoq. Taava takornarissat tassa maani tikerartarput aasakkut maannakkut. Taava takornarissat allaffiit qamaniipput, allaffeqanngilaq, niuertarfiit qamaniipput. Sungaartoq illu Inga maannakkut seminaria atuarfiginnguatsiarpaat. Tassa inuuffiga. Tamatta tassami napparsimavimmi inuunikuuvugut. Taava atualeratta kigutileriffik ikaniippoq saniani. Taava aamma nakorsiartarpugut kapitikkiartorluta. Siullermik taarusuppakka angajoqqaakka aamma erinarsortartorujussuugamik meeraalluta. Taakkua tassa ilikkartinnikuuaatigut erinarsorneq nuannarissagipput. Ataataga Maasimik ateqarpoq Berthelsen, taava anaanaga Føbe Berthelsen, Motzfeldtiuvoq, Qassimiormiuulluni, taava ataataga Nuummiuvoq. Meeraallutali erinarsorneq aalluttuarparput, fjernsyneqanngilaq, soqanngilaq. Taava uanga nukarlersaagama niviarsissat arfiniliuvugut, kisianni angajullersarput meerannguulluni toqunikuuvoq. Kisianni taakkua tallimat taagussagukkit imatut taarusuppara uanga nukarlersaagama. Angajulliit siulliit pingasut imatut alliartoqatiginngilakka uagut nukarliunerugatta, nukarliit marluk. Naa, alianaak qatanngutikka. Angajullersara Lisa, Paalit, Gertrudilu, uanga meeraagallarama assut qummut isigisarakkit Nukarlersaallunga takorpiarneq ajorakkimi ukua uani angajulliunerujussuugami. Imaat kisianni atisai ilisarisarpakka ima sikaavimmi nivinngasartut ilai tamaasa nassarneq ajoramik aallaraangamik Danmarkimi. Eqqumiitsorujussuuvoq una isi asseq KNR sanatitaa imaat takullugu. Kisianni nipai ilisarivakka tamarmik nipeqarama assigiinngitsumik. Taava imminut aamma tusaalaartarpunga iluani. Tassami arnaannaagatta immaqa qatanngutigiullutalu. Assut alianaappoq, tusarnaartilaarisi. Alliartornitsinni Ista-Margrethelu uanni uanga angajora. Qatanngutigut tusartarpagut fjernsynimi, radiomi, erinarsortut. Taamani oqarsinnaavunga, nunatsinni radiokkut tusaamasaapput qatanngutikka. Angajullersarput Lisa Nielsen, Paulina angajora Lumholt, taavalu Gertrud Berthelsen. Tassa taakku angajulliit pingasut. Taava Ista-Margrethe Danmarkimi 21 ukioqarluni nuunnikuuvoq. Kisianni 80-ikkunni maaniippoq ukiut tallimat. Ista-Margrethelu inersimasunngoreerlutik tassa uillut pinngorpoq. Ukioq ataasiinnaq, ataasinngornerit tamaasa sungiusartarpugut aalajaalluta naapinneri tamaviisa. Tassa aajuna imaat, 1980-imi LP-liarput uillut. Qatanngutiga aajuna Ista-Margrethe. Taava Kaj Lyberthip amerlanerit taalliarivai, taavalu Niels Skovby assut guitarillaqqittoq uangalu. Taamani nuannivippoq. Maannakkut ukiut 30 qaangiutereersut nalunngilarsi aamma, nalunngilara tuniniarneqartoq, Atlantic Musicimi ima CD-tut maannakkut. Taamanimi nuann. Qatanngutigalu Ista-Margrethe, uagut inersimasunngoreerluta ukiut tallimat missaanni maani Nuummi najugaqarami. Taava aallartinnikuuarput angutit marluk ilagalugit erinarsoqatigiilluta uillut. Taanna uillut suli ingerlannguatsiarpoq radiokkut. Aalajaalluta ataasinngornerit tamaviisa tassa sungiusartarpugut ukioq ataaseq. Taavalu 1980-imi juulimi LP-liaq siulleq. Arlaliusussaagaluartoq kisianni taannaannaavoq. Kisianni ullumikkut nuannarineqartorujussuuvoq nalunngilara. Kisianni uanga inuusuttuunnguullungalu nammineq erinarsortalernikuuvunga meeqqanut, meeqqallu inuusuttullu uanga malinnaaffigiuarnikuugakkit, nuannarisuugakkit taakkua suli inersimasuunngitsut. Guitarertarpunga, pattattarpunga taava guitareraangama taalliornikuuvunga arlalinnik. Immiussinikuunngisaannarpunga kisianni radiop immiuttarnikuuaa taalliakka meeqqanut. Meeqqanut erinarsuutit. Meeraallutalu tassa angajoqqaat erinarsoqatigisaramisigut. Silarluttoq, silagittoq, unnukkut eqqissilluta pattagiaqaratta tamatta imatorsuaq pattassinnaanngikkaluarluta kisianni angajoqqaavit ilagalugit toqqissisimasumik tassa erinarsorujoortarpugut. Tassa taannartaa immaqa tunuliaqutigalugu erinarsorneq. Soorlu uanga nuannarisorujussuuara. Angajora Ista-Margrethe ukiup ataatsimi affarmillu angajulliunerusoq pattattaleraluarpoq. Uanga aperigaluarakku angajoqqaakka uanga pattassinnaanersunga tassami ilinniarusunnermik. Mikivallaarama naaggaarnikuuaanga. Taavalu angajora Ista-Margrethe eqiagilaarlugu unitsinnikuuaa. Kisianni erinarsortuaannarnikuuvugut inuttut aallunnikuuarput nuannersorujussuarmik eqqaamasat amerlaqaat. Uagut ilaquttagut anaanamminngaanniit, ataatitsinninngaanniit erinarsortuugamik. Aataqqeerput Rasmus Berthelsen, taalliortorsuaq, Guuterput taanna ilaa taalliarinikuuaa. Taava aamma Berthelsenerpassuit, Motzfeldt aamma minnerunngitsumik, Jon Daakkut ilaqutaa anaanama illorigamiuk Jon Daak. Qassimiuni tassa aamma erinarsortarsimaqaat. Uanga eqqaamasarpara meeraalluta aamma orpiliariartortaratta, qanoq taasarpaat, peqatigiinniani. Tassa taanna pingaartorujussuuvoq angajoqqaatinnut. Peqatigiinniat ilagalugit ilaqutarpassuit qitornaalu erinarsoqatigiinneq unnukkut. Tassa aajuku ilaqutakka asserpassuit ukua tassa Qassimiuninngaanniit Aanaaga aajuna. Taava angajoqqaakka, Iffiartuaraq nuliani tassa aataakka ataatanninngaanniit. Taava uani Rasmus Berthelsen tassa aataqqeerput. Uani tassa Aanaaga aataagalu, aataaga angumerinikuunngisaannarpara tassa toqugami, toqujaarnikuugami. Tassa uanga, Istamak Ritta, Paaliit, Gertrudelu ataatalu. Lisa kisimi amigaatigaarput Danmarkimi, Danmarks Radiomi taamani ilinniartuusoq. Aajuku assi tassa uiga qatanngutaalu. Danmarkimiipput tamarmik. Nalunngilat, aamma sinerissami nalunngilat KNR TV-mi sulinikuusunga taava aamma radiomi aallartippunga. Taava aamma TV-liornikuuvunga ukiorpaaluit. Kisianni taamani 2001-imi Danmarkimi nuungajakkaluaratta uima atorfia peqqutigalugu, kisianni taamaaliunngilagut. Taamani uiga oqarpoq: Misilinniaruk niuertarfitaarlutit. Tassa taamaaliorpugut. Tassa taamanili niuertarfiuteqarpunga immaqa ukiut arfineq-pingasut missaanni. Arktisk Gaveshop sinerissami aamma nalunngineqartorujuuvoq. Taamani ammit ilivitsut tassami qalipaatigisut, kavaajat, puisit amianut sanaat, taskit, assigiinngitsut, asoorsulissimik taasartagaat, aningaasiviit. Taava saniatigut tupilat, ila tupilat. Tuniniakkagut taamani amerlasoorujussuupput. Sinerissap tamaavia pisiffigisarparput. Takornarissanut tuniniakkagut. Taava saniatigut aamma t-shirtit soorlu tamakku tassami Kalaallit Nunaat allannillit turistinut tuniniartarpagut assigiinngitsut. Amerlaqaat. Nersortorujussuuakku aamma katersornikuuagut imaat assilisarlugit. Taavalu oqaluttuartilaarlugit suminngaanneernersut. Pigivakka suli. Eqqarsaatigisaraluarpara ilaanni immaqa atuagaliorsinnaallunga. Tassami amerlanerit aamma toqunikuugamik. Imaat inuunera sakkortugami kisianni pikkorissorujussuit. Ataqqisorujussuuakka pikkoringaarmata. Soorlu ilaannikkut uanga misigisarama, uagut inuiaqatigiitsinni tamaasaanngitsut kisianni soorlu nikagineqalaarlutik pineqartartut. Kisianni uanga taamatut isiginngilakka inuit qiperusarput pikkorissorusut aamma qalipaasartut. Aliasuutigisarpara ullumi tikillugu maannakkut 2016 inuuvugut. Imaattoq aamma oqaluuserneqartarneri Europami aserorneqartorujussuugami uffalu uagut puisit toqorneq ajorigut soorlu Canadarmiut ilaa piaqqat toquttarpaat. Taanna princippatut aserornikorujussuuaa ullumi tikillugu kisianni soorlu maannakkut ajunngitsumik ingerlalaalersut. Kisianni puisit amiat uanga illersornikorujussuuara aamma tunisisarnikorujussuuvugut, puisit amiani qasigiallu Islandiminngaanniit pissarsiarisartakkakka. Aamma nunatsinni atorneqartorujussuuvoq puisit amiat ullumi tikillugu qujanartumik. Kisianni isigineqarnera avataaninngaanniit taanna akornutaasarami ajoraluartumik taannartaa, naluara iluatsissanersoq. Kisianni soorlu siumut, qanoq taasarpaat, ingerlasumaannakkut. Annikitsunnguamik. Misilinnikuuara direktørerput, Great Greenland siulersuisuni ilaanikuugama. Direktøri ilagalugu Kinamukarnikuuvugut Hongkongimut. Imaat, tuniniaajartorluta. Taamani iluaqutigilaarparput. Aamma siullerpaamik taamaaliortoqarmat, nutaajuvoq, taamani nutaajusimavoq. Kisianni uteratta aamma tassa ammit ajortumik aamma oqaluuserineqaqqilerput. Soorlu paarlakaalluni taanna isumaq nalulalaarami. Neriussaagut maannakkut mersortartut taakkua pikkorissut Qaqortuminngaanneersut soraarsinikuuaat, kisianni suli Great Greenland ingerlavoq. Københavnimi ammerivissuaq København Fur ima suleqatigalugu maannakkut immaqa markedsførilissavat ammut tuniniaaneq. Neriussaagut iluatsissasoq. Ukua assut tassa taamani Henrillu. Henri taamani Great Greenlandimi direktøreq tassa una. Marluulluta Hongkongiliaratta, ammaanersiornermilu prins Joachim, prinsesse Marie peqataapput. Tassa taakkua assit taamaninngaanniit. Uani assimi takusinnaavarsi Marie qungujuttorujussuusoq. Marie tassa pileriigami taakkua støvlit. Apersuutigalugit sumi pisiarineqarsinnaanersut. Tunuani qungujulaartuinnaavoq uia. Taamani kateqqammernikuupput. Hallo. Hallo, Marita. Poorskimi pilluangaarit. Ja. Uunga immaqa ililaarukku ila. Nå, poorskersuaq tikiqqipparput. Ilumummi. Suu. Muti aamma eqqaallugu. Muti eqqaallugu. Palasi. Ernguttagut. Ilaquttagut. Qitornagut tamarmik Qallunaat Nunaanniittut. Nunatsinnili una. Kujataanilu. Ja. Ueqarpunga qallunaamik, uiga ullumikkut nalinginnaaneruvoq, avissimagaanni taava uineqqilluni, tassa uanga taamaappunga. Uanga erneqarpunga kujataarmiuni, nukappiaqqat marluk, taava uiga paneqarpoq Danmarkimi qallunaamik. Kisianni taava erneqarpugut ullumikkut 20 ukiulik. Una ikaartitigaq tassa Beerstaap, Pacita Lundip ikaartitigaa, Østerlandsretimi nivingavoq. Taamani sanassagamiuk misiliititut sanasimavaa, nivingasussaammat angisoorujussuanngorluni. Assut tassa taanna nuannernerpaaq. Nammineq immaqa erligigaluarlugu uagut uigalu katikkatta uagutsinnut tunniuppaa. Taanna tulluusimaarutigisorujussuuarput aamma paarilluarparput. Uima angajulleq qutaa bankimi sulisarpoq. Taavalu pania aappaa CBS-imi naammassilerpoq kandidatitut. Taava uagut ernerput, uanga ernera angajulleq salgschefiuvoq Jyskimi. Handelsskolemi atuarnikuuvoq, naammassinikuuvoq. Taava universitetimi atuarput marluk kingulliit. Aappaa Aalborgimi, aappaalu Københavnimi. Assut taarusuttorujussuuara taannartaa ilinniarneq qanoq pingaartigisoq. nunatsinni soorunami angajoqqaat meeqqatik tapersersorusuttarpaat. Kisianni imaannaanngilaq. Uanga nammineq inuttut pigisarpara oqaaseq, piumassuseq Rasmus Lyberth erniaa. Rasmus aamma ilaqutariima. Rasmus Lyberth erniaa, piumassuseq nukiuvoq. Taanna pingaartutut isigerusuttorujussuuara, inuusuttut nunatsinni aallutissagaat. Aamma taamaattarpoq soorunami generaliserersinnaanngilaq kisianni ilinniarnissaq pingaartorujorujussuuvoq. Oqaatsit pillugit taava uanga nassuerusuppunga imatut. Angajoqqaamma iluamik pillutik. Iluamik eqqarsarlutit taamani atualissagama. Naa siullerpaamik børnehavemi pivunga. Qallunaaqarpoq børnehaveani. Kalaaliaraq børnehaveqanngillat. Kisianni akusaapput kalaaliaraq qallunaaqarput. Taamaareerluta taava uanga qallunaatut oqallorissorujussuanngorama mikisunnguullungalu. Taava ataatakka angajoqqaakka anaanagalu aalajangersimavaat Danmarkimi aallartinniarlunga. Aamma nukarlersaagama. Taava 13 ukioqarlunga Danmarkimi aallarpunga angajunni Baalimi Lumholt palasimi ueqarami præstekårimi najugaqarpunga. Taanna taanera peqqutaavoq assut uanga nammineq inuttut misigisarama taakkua tunniunneqarneq qallunaat oqalunneq iluaqutigisimagikka. Kalaallisut oqalussinnaavunga kisianni taakku qatsunnartarami nunatsinni inuiaqatigiit iluanni tusartoqarlugu ila oqaatsit qallunaat oqaasii piissavagut tuluttut maannakkut aamma oqaluuserineqarpoq maannakkut tuluttut oqalulissaagut ila. Aamma taanna ajunngilaq. Kisianni uanga isumaga malillugu kalaallisut qallunaatut tuluttut oqalussinnaavugut. Silarsuarmi tamani inuiaat assigiinngitsut minnerpaamik pingasut oqaaseqartarput. Taava paasisinnaanngilara soorlu ila uanga misigisarakka meeqqakka, nammineq uanga meeqqakka. Qallunaannaani najugaqarput maannakkut ilinniartuunikuullutik Qallunaannaani. Misigisarnikuuara aamma meeraallutik atuarmata, nunatsinni atuarlutik, kalaallisut oqarluttarami oqaluppiarsinnaanatik imaattoq. Taannartaa uanga nammineq aamma pisuussutigivara iluamik ilinniartissimannginnakkit. Kisianni uanga pingaartinnerugakku anaanatut oqaatsit pinnagit kisianni meeqqagut ataasiakkaat ajunngitsumik inuuneqarnissaat, taava ilinniarnissaat. Suna tamaat pigisinnaanngilatit. Qallunaat, kisianni imaassinnaavoq aamma imminut uanga paasilersunga qallunaamik ueqarpunga maannakkut. Kalaallimik ueqarnikuugaluarpunga kisianni affaq kalaaleq. Imaassinnaavoq uanga aamma taanna soorunami kalaallit oqaasiinik ilinniartussaavugut. Aamma kalaallisut oqaluttussaavugut nunatsinni. Kisianni uanga taanna pingaartinnerunnginnakku, pingaartinnerugakku inuttut qanoq ippit, inuttut qanoq ingerlariaqqissavit, inuttut lykkelig, hvad hedder det? Inuttut pilluarluta inuussagutta uannut pingaarpoq inuuneq aqunnissaa ajunngitsumik.